batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. WhatsApp mojlisot asó de Rohingya baf báin, acá gorí de ma hala ókkol beggín aram asó. Yiántun ekkán VDP kilip ar huzi kemottu furi aiccé de, RCPR bole. Anguthá Dil Muhammod en hoilé beggíne sinó. Toi Cátkaniya farar ikká nemre nai ikká hoólla ya. Hár zeni loibók, itará hodún foigam ókkol di aiccé yiántu, onora fura koume fúnor. Tuáñra yián kiyólla bainnó de? RCPR platform yián hon mossúse bainnó de? Tuáñra mossús yián ezahér kiyólla no goillá? Hon ham loiyóre, hon mehénnot loiyóre Arkanor zobinot zaiba de? Har fúañti repartition goríba de? Yián kiyólla hoói no failla? Ói refugee kemor cúnari cúnari alem ókkol. Tuáñra zedún RCPR modé Anguthá Dil Muhammodor fúañti boinno de manúic ókkol asó, tuáñrar fuaindor matár modé Kuran Córif dóri dóri biccác do, tuáñra honó Mog Bormar gút fúañti link nái bóli, ar honó jasus ókkolor fúañti link nái bóli, tuáñrar fuaindor matár modé Kuran Córif dóri dóri biccác dile do, no dóile tuáñrare Ruáingga koume bosabas goittó no dibó. Kiyólla hoité gile Ruáingga koum 1940 zobanar zindigi no guzarer de tolla. Ruáingga koume hók keéngorí lode híno zani faijjé, sini faijjé. Hone dofái goijjé de Ruáingga koumoré lamba thaimottú lodiyóre, yiáno sini faijjé, zani faijjé. Hétolla tuáñrar fuaindor matár uore Kuran Córif di di zodi tuáñra sóngori sóngori zodi biccác di no faró dóile, tuáñrare Ruáingga koume honó hálotor modé asé cúri no dibó. Tuáñra ham ki goródde, halloi repartition goríba de, hon mehénnot loi Arkanor zobinot zaiba de, yián tuáñrattú koumoré zendilla ya VDP sáte hoói aiyór, héndilla hoói aiyá foribó. Kiyá baade honó jasus loi, honó Mog Borma loi, NUG loi tuáñrar bútore hát nái bóli, tuáñrar fuaindor matár uore Kuran Córif dóri dóriyoré tuáñrattú biccác diya foribó. Aññí arek motto hoóir, tuáñrar hon wajá loi boinno de, hon flight loiyóre tuáñra Arkanor zobinor modé wafes zaiba de. Ki Borma loi, Borma loiyóre repartition goríba de, náki Mog bagi loi repartition goríba de, náki NUG loiyóre repartition goríba de? Ar tuáñrar mehénnot ki, tuáñrar ham ki? Yián tuáñrattú ezahér gorá foribó. Dui lombóror modé zai, bútoijja honó Mog bagi, NUG, military janda, héndilla aró doijjal activist ókkol ziín asé, iín loiyóre tuáñra zodi hát no milo de, híyan zodi forman di faro de óile, tuáñrare zendilla tahún gorá fore, zendilla modot gorá fore, héndilla Ruáingga koume modot gorí zaibó. Zodi tuáñrar bútore ACC ín zodi fa za de óile, tuáñrare Ruáingga koume honó hálotor modé refugee kemor modé tuáñrare sukúnor sáte sáito no dibó. Motolob, añára 1970 lotiyóre freedom fighter ókkol Arkanor zobinoré azad goríbolla, Islami azad goríbolla, añárattú mujahidin ókkol bone. Héndilla gelde Hasina razare Ruwasi giri ókkole Borma loiyóre miliyóre Arkanor zobinottú sang sang Arkanor zobinor mujahidin ókkol forikkare tuáñra dóngco goijjó. Ze thaimor modé Arkanor zobinoré Ruáingga musolmanor hátor modé aite asan accíl. Héndilla RSO wala, 1982 boinné de RSO walaré tuáñra fáñçar fail loiyóre maijjó, góror modé bát diyóre dórai diyó. Héndilla sang sang Bormar paáte boniyóre, fára di diyóre, taráre wácca, tirícca, zoñlot modé hána nala háito no diyóre maijjó. Iín ehóno totto asé. Héndilla, yiántu hoyek bosóror bútore dhoilla bodhilla geng kélaiyó, Mog Bormá loiyóre, miliyóre, añárar zedún freedom fighter ókkol asé, híinoré ekzonoré ekzone afosor modé hoijja bazai di, ekzonoré ekzone ducmon banai di, dhoilla bodhilla kún hárabir mubtala goijjó. Iín Ruáingga koume history iínoré ya dekí farer, zani farer, keéngoillé Ruáingga koum azad óibo de. Añáráttu honó noiya part no lager. Añáráttu honó noiya dol no lager. Kúda boro, thuna doro asé de híinoré, híinor bútore komzuri asé de híinoré keéngorí ore asé bála gan loi bodoli faijjum, keéngorí taráre ujjutor modé aní faijjum, keéngorí taráre strong gorí faijjum, keéngorí tarár una asé de híinoré añára furai di faijjum, keéngorí tarár loi ore asé añára rahám dilor sáte soli faijjum. Añáráttu iín lager de. Añáráttu noiya part bani bani ore, 1970 loti ore, aijja foijjonto añáráre dóngco goijjé de. Noiya noiya namor parte, noiya noiya ham gorí ókkole. Añáráttu tuáñrar héndilla ham goríya no lager. Añáráttu ham goróiya boni asé de híinoré añára keéngorí ore híinor una furaré añára fura gorí, keéngorí ujjuto rakíyore añárar monziloré hásil goríyum. Honó Mog Bormar tolla no boni, honó jasusor tolla no boni, honó kiyór acá no gorí, añára, añára nize nize añárar zobinoré añára keéngorí azad gorí faijjum, Islami azad. Yián añáráttu lager de. Añáráttu tuáñrar repart híin no lager. Añára tuáñrar fottí ekkán zani. Tuáñrar moksus Amerika loiyóre, Ruáingar dojjal ziín asé híin loi, Mog bagi loiyóre, ziyán plan program goijjé, híanoré tuáñra age baródde, ar honó moksus nái. Motolob, Mog loi añára loi bái bái. Bormaye añáráre estemal goríyore ducmon banai diyé de, híin tuáñrar tammaingor modé banaiyó de, tuáñrar history modé banaiyó de, honó halotor modé Mog ziín báci aiccé de hosora Mog asé Arkanor zobinot, híin añárar bái ói no fare, añárar bácinda ói no fare. Iín añárar hoiyat bosóijja ducmon, 1942 loti añárar ducmon iín. Bormare dhoilla bodhilla lagai diyóre añárar Arkanor zobinottú háṭaiyé de hé hosora Mog iín. Tuáñrar moksus yián sára ar honó goijjá nái. Tuáñra zodi hoiyé de iínor bútore zodi tuáñra nái de óile, tuáñrar fuainor matár uore Kuran Córif dóri dóri beccá diyór. No dóile tuáñrar zina haram óibo ri buzí kiyamot modé. Yián mone raikkó tuáñra.